Đơi na prăp nai tăng čăt hai čô lai sơmrai đao na ai ban čăm ro ran ton čăt. Sabbe pūrentu saṅkappā, sôm tâm rê trơ tăng puông čôl pêng đao na cando paṇṇaraso yathā, đơi prăčăn knŏng tngai 15 kăt. Maṇijo siriso yathā, pŭm nô sot đơi keo mani miên rasmê đa rong rương chia keo visê ñang sai kđei prarthana tăng puông ơi. Ukāsa. Pha tảm đấy chú. Pariḷḷhāntu amhākaṃ dīgharattaṃ atthāya hitāya sukhāya. Ơi, ngay, ngay, ngay. Bằng so thì yên lắm quên. Vipattāya sokavinayasāya parattaṃ sukkhamaṅgalaṃ vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbaparāyāya sabbasampattiparo-maṅgalaṃ. Tatiyampi maṃ buddharūpaṃ ācikkhāmi. So bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū buddhasānamyamitañca buddhaṃ ime saṅgharehi abhipūjayāmi. Bhagavatā pañcassaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto tiṇṇannamāsi sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñeyyupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sapaṭipannāti guṇasaṃyuttaṃ saṅghaṃ siriṃsapamitañca saṅghaṃ ime saṅgharehi abhipūjayāmi. Sañcetavāna bodhesi guṇaṃ anantaṃ yaṃ mānasiyāya tiyā maraṇāya theraṃ saccapaccaññāya sante paṭiggaṇheti yanto bodhiyā mūle evaṃ sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ saṅghassukhaṇo ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhadantā dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Vināsantu asesatā. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā. Arahato sammāsambuddhassa. Paccayantāro paccaye paṭiggaṇhantu amhākaṃ dīgharattaṃ atthāya hitāya sukhāya. Puññaphalaṃ mayā ye ca tā